küsimused. Kuidas kohtusite? Sellele me vist vastasime. Koolis kohtusime TTÜ-s. Kui suur on teie vanuse vahe? Üüratu. Mulle meeldib Liinat mõnitada. Vahepeal. Või on mitte täpsustuseks, mõnitada, aga küsida, et... Meie vanuse vahe on mõned päevad vähem kui kuu aega. Et meil on ju hästi järjestikku sünnipäevad ja siis tavaliselt see mõned päevad vähem kui kuu aega. Ma saan iga päev seda, et mõne sa oled. Aga ma ei tea, kas see küsimus on inspireeritud sellest, et ma paljudele tundun vanem, kui ma olen. Ja siis aegajalt küsitakse jah, et kas... Mul on küsitud ja dokumenti jõelite küsita, et kes blogides on näinud, siis meil sõber Ken, me oleme temale mitu korda pidanud juua vastama sellepärast, et talle ei müüda. Ja ma ei ole dokumenti mitte kusagil pidanud näitama sellest ajast peale, kui ma 18 sain. Ma veel mäletan ühte Joeli sünnipäeva, kui meil oli, poisid olid kõik koos ja siis läksime kuskile sinna vanalinna. Ja riburada pidi kõik näitavad ukse peal dokumenti ja siis Joeli lehvitatakse, et ei pole vaja. Mida pead pereelus suhtes ehk siis kaadlases oluliseks? Vastake mõlemad eraldi. You go. Mida ma pean oluliseks? Seda, et ma tunneksin ennast vabalt. Et ma ei peaks mõtlema, et mida ta must küll arvata võib või et ma ei peaks nagu mõtlema mingitele tühistele asjadele. Ja et ma teaks, et ma saan alati loota selle inimese peale. Ma tean, et sa ootad siin mingi tullu kiitust nüüd praegu. Ei, selles suhtes, et eks ma pean oluliseks kõike seda, mis meil nagu on ja toimib. Noh, seda on raske nagu sõnadesse panna, kui me oleme nagu nii pikalt juba koos olnud ja kuidagi kõik on nii sõike loomulik ja ma ei tea. No, esiteks... See on nii keeruline küsimus. On ju. Aga... Et nagu mingid, sellised, ma ei tea, väikseid plus-miinuseid saab nagu umbes välja tuua, aga... Kuna ma tean ennast, siis minu kaastane peab mu naljadest aru saama, sest muidu ma ei kujuta, et kuidas minuga saaks koos olla üldse. Jälil on sellised allapoole või naljad. Ei, mitte... Ma olen lihtsalt nagu siuke... Lapsikud naljad. Lapsik üldse. Et kui... Ja, ma arvan, et päris paljud ei saaks sest aru ja vaataks, et what the fuck. Aga ei, muud on ka, jah, see on see, et kui olid nii kaua koos on, siis on nagu see, et mida pead oluliseks, siis on, vaadake Liinat, siis te teate, mis ma oluliseks pean. Et mõistev ja toetav hoolitsev, toetav, jah. Ja... Tavalised asjad. Jah, et kõik huvid ei pea olema ühised, aga et peab nagu oskama kaasa elada ja toetada ja ma ei tea, kui... Tõi peale suruda enda mingeid aru saame ja ma ei tea Võisõnaga jah, ehk said oma vastuse või vähemalt mingi ettekujutuse. Miks otsustasite enne abielu lapse saada või teil polegi plaanis abielluda? Noh, see on nagu sulle rohkem kas on plaanis ei ole, näed, ei ole keegi pand sõrmust ei, aga jah, abielluda on plaanis küll. Võibolla, ma ei tea, kas öeldakse jah, muidugi, aga minul on plaanis abielluda, ma ei tea. Ja miks otsustasite abielu lapse saada? Meil ei olnud nüüd see, et nii, et vali nüüd, et üks või teine, et ma nüüd tahan midagi enamad siit suhtest. Või meil oli nagu kuidagi lihtsalt see, et ma ei tea. Me ei ole kumbki sellised ka, kes on nagu, et enne isa last, et abiellume ja... Jah. Ma ei tea, see ei olnud nagu jah, otsus konkreetselt, vaid lihtsalt nagu, et meil suhe toimib ja me, ma ei tea, tundsime lihtsalt, et tahaks nagu kedagi veel enda juurde siia ja siis lihtsalt läheb niipidi, et tuleb laps enne, et ma ei tea, minu mõelest see ei ole nagu probleem ja nüüd on tulevikus just see, et kui lähebki abivellumiseks, siis see laps on seal meiega, et ma ei tea. Jah, see on ka armas ju, kui väike Junsu on kolmas. Parim kompliment, mida kunagi teinud olete üksteisele. No ma pean kõigepealt ära ütlema selle, et me ikka suht tihti nagu ütleme teinende selle nagu iluseid asju. Et
Neil nagu seda ei ole, et mingi korra aastas umbes kuulen mingi kiitust oma mingi, ma ei tea, riietuse või meigi või millegi kohta. Ja sama Joelil ka, et ma ikka ütlen talle ka, et kui, no, kas või siis, et noh, lihtsamad asjad umbes, et sa näed hea välja või midagi tällest. Aga ma ei tea. Parim kompliment. No tegelikuses parim kompliment, ma ütleks, et on mitte isegi nagu sõnaline asi, vaid nagu see idee üle üldse, et ta on nagu valmis muga lapse saama. Nõus lapse saama. Et see on igaühega ikkagi ei taha. Et see on niivõrd selline nagu sügavas eesmine tunnus, et jah, et okei, tema nüüd on see, kellega ma seda teha tahan. Mm-hmm. Et ma arvan, et see on üks parimaid komplimente. Mul ei tule ka mingit kindlat. Et see mingit konkreetset momenti nagu ei tule jah meelda. Aga ikka jah, me suht tihti kõik komplimentid on head, mis Liina teeb mulle. Sidame teeb soojaks. Mis teil esimesel kohtumisel üksteise juures kõige rohkem köitis ja või meelde jäi? Ma lihtsalt mäletan seda esimest momenti, kui ma Joeli nägin. Sest me ootasime seda, TTÜ-s on eelnädal ja siis me ootasime ühte üldloengut seal. Ja siis ma mäletan, kus ta seisis. Ta oli suht nagu minu lähedal. Sa vist märksid mind hiljem. No, et näed, ma nägin sind enne. Aga jah, siis ma lihtsalt nagu vaatsan, et mingi kutt on seal. aga sa märkasid samal päeval või? Ma arvan küll, ma ei tea ju, mis päeval sa märkasid, aga ma märkasin lihtsalt loengus, me istusime sellise kaarjas loeng nagu. Okei, okay, no ma märkasin kohe kõige esimese päeva kõige alguses, kui seal, vaata kui sa garderoobidesse lähed on ja siis sealt läheb nagu, mitte ei lähe sinna pikka koridori, vaid lähed sinna vasakule, seal oli üks auditoorium. Sa juba mind nägid seal. Sest sa seisid mul nina ees, sõid must mingisugune 5 meetri kaugusel. Ja siis ma nägin. Ja minul on meeles see, kui me seal Kekaarias saal oli auditorium. Ma istusin põhimõtteliselt ühel pool ja siis teisel pool. Ja siis me lihtsalt vaatasime üksteist. Ah, mina seda ei mäleta. Fine. Võibolla oli keegi teine, keda ma vaatasin. Aga ma mäletan seda. No, võibolla sina ei vaatanud mind. Vaatasid kedagi, kes ma väga istus. Ma lihtsalt vaatasin sinna putsike silmadega. Sirle. Rääkige mõne sõnaga, missuguseid snäkkide tavaliselt külalistele pakkuta, mis on hitid. Ja selgituseks kirjutas juurde siis, et käime tihti sõprad juures ja eelnevalt on hullult ideid, mida kaasa võtta, jõudes poodi, on kõik meelest ära ja ostukorvi lendavad ikka nii nimetatud vanad head tuttavad. Kui me ise külalisi vastu võtame, siis sõltub tegelikult, et kui on mingi ala sünnipäeva moodi, siis ma ikka nagu valmistun veits rohkem, et ma ei tea. Meil on tavaliselt niimoodi ka, et meil on mingid asjad juba ette valmis mõeldud nagu. Yeah. Või kuidagi on nagu tuleb automaatselt, et näed, et meil tulevad külalised, siis sina ütled, et oh, ma teen seda ja seda. Siis me ütlen, yeah. No teema pärast see on. No jah, yeah, et sõltub, et aega, et me teeme täidetud mune, sest lihtsalt mõlemale need ulus meeldivad. Seda vastust ongi see, et enamasti sööme meie need põhiliselt ära. Yeah. Või siis on see, et me sööme pooled enne ära. Või siis on mingisugused, ma ei tea, hästi lihtsad, et tomati, basiiliku ja mozzarella, mingid tikud, ma ei tea, mingid... Singirullid, mis mulle ei meeldi eriti. Et neid ma eriti teen, neid ma olen nüüd 2 korda teinud ainult. Mitte nagu need tavalised, need juustuküüslagu teisega, aga no lihtsalt, et ma olen võtsin nagu, võtan mingi kokaraamatu lahti ja vaatan, mis seal nagu suupistate all on. Aga kui me ise külla läheme, siis tavaliselt sõltub kelle juurde me läheme, aga üldjuhul noh, mingi ala krõpsupakki me kaasa nagu ei võta, nagu mingi tavalist. Vaid on kas siis mingid hummuse krõpsud või on mingid nacho krõpsud. Ja need leiva... Kui leiva krõpsukesed või leiva korvikesed või ma ei tea, viimele ka samamoodi puuvilju. Et see ise külla minnes käib see suht isu järgi. Mingit kindlat asja meil ei ole, jah. Jah, et nagu menüüd jah ei ole, mis me nagu igakord ise pakume või midagi sellist. Et selles suhtes, et seekord see Eurovisiooni värk, mis oli, see ei olnud otsaselt nagu minu sünnipäeva tähistamine, aga kuna kõik sõbrad tegid mulle ikkagi nagu kingi ka, siis ta oli nagu pool suuke Eurovisiooni värk ja pool nagu
minu sünnipäeva tähistamine ja siis mul oli ka nagu lihtsalt mõttes, et okei, et ma proovin mingid uusi suupisteid, mida ma enne pole teinud ja kõik said otsa ja ma ei tea, et selles suhtes meil nagu järele pole midagi jäänud, et mingit väga hullu asja ma vist ei ole kunagi pakkunud õnneks. Ja poe nimekirja aitab selle vastu. Ja poe nimekirja on ka. Või pane, kui midagi kuskil näed, siis pane kirja, et ma ei tea, mis iganes retsept või midagi. Et... Ka kirjutab. Ma ei tea, kas on see sama ka, kes on enne oli, aga kas sul oli mingid tunnused enne rasedusest teada saamist? Rinnad läksid valusaks ja mul... Ma mõtlesin, et sa ütled suureks. Suuremaks, sorry. Seda ka. Seda märksid sina rohkem. Aga ei, mul hakkas alakõht valutama nagu hästi imelikult. Nagu sõike põie valu oleks olnud või nagu mingi täega võõras tunne oli, et ma ei olnud midagi sellist nagu kunagi tundnud. Ja see kestis nagu päris mitu päeva ja niimoodi, et ma olen nagu kõhuli magaja ja ma ei saanud väga pikalt kõhuli üldse magada selle pärast. Ja siis see oligi mul see, et okei, okay, et huvitav, et mis asi see on, et teeks nagu testi, et ma ei usu, et see nagu see on, sest... Ma nagu teadsin, et võib oodata ala mingi, ma ei tea, päevade laadsat valu, et see ei olnud nagu kaugeltki mitte selline. Ta täiesti tundus lihtsalt nagu mu põhis konstantselt valutaks. Ja siis see oli kõik, et rohkem midagi nagu ei olnud. Kas olete mõelnud, mitu last teil olla võiks ja kas väikse või suurema vanuse vahega? Ma mingit lõpparvu pole vaika pand. Pigem on, et, noh, et kaks võiks ikka olla. Ja vanuse vahem 2-3 aastat. Ja, et päris 4, nagu mingi... Jah, midagi sinna kanti. Jah, 2-4, et nagu ei kiirusta kohe teist järele tegema, aga nagu väga pikaks ei taha ka venitada seda vanumas. Jah. Kas rasedust oli raske varjata? Ei olnud. Sa ei varjadki. Ma ei varjanudki, jah. Meil ei olnud seda, et oi, keegi ei tohi teada saada. Jah. Et, no, kodus oli vahepeal aega, et see, et oleks taht juba, ma ei tea, emaga mingi rääkida neil teemadel või... Või umbes see, et kui mul mingi süda paha oli, siis ma pidin tegema näo, et kõik on okei. Ja ühe korra mul oli nii halb, siis see oli täpselt siis, kui me olime kõik Pärnus, et ema oli ka. Ja mingi, ma ei tea, mis asi see seal oli. Esimesed vendi mingi lõuna või midagi taolist oli. Ja siis mul oli nii halb, et ma ei suutnud lihtsalt mitte kedagi aidata, siis ma lihtsalt terve päevad seistusin nagu laua taga. Ja siis ma ei tea, mul on nii halb olla, aga keegi ei saanud sellest midagi aru. Ja kuna ma alkoholi ei joo, siis... Minu pidevast keeldumisest keegi nagu mitte midagi ei järeldanud ka ja et selles suhtes keegi ei saanud nagu midagi aru. Vähemalt nagu lähi tuttavatest. Ühesõnaga, ei olnud raske varjata ja me ei varjanudki. Ei varjanud ka, jah. Kas plaanite tulevikus ka Viimsis elada või on teil mingi muu koht, kus elada sooviksite? Ma ei tea, mulle meeldib see. Mulle meeldib ka Viimsis elada. Tallinnas ma ei tahaks kindlasti elada kuskil. Ja, korterisse on küll tagasi ei läheks ja selles suhtes, et enne mini ma ei tea, mõtleks mingi, et ehitaks mingi suvila endale kuskil või jah, Pärnu lähedale jah, koht on olemas nüüd ja. Nii ma tulen istun ära ja siis saab ja nii Läks, mul on juba nii palav. Okei, me peame vahepeal siin kaamera kinni panema ja uuesti filmime panema, sest ta ei hakka ise edasi filmima kui otsa lõppu. Aga ühesõnaga Katrin on ise ka lapsevõttel. Palju õnne sulle. Kas sul on mingid imelike isusid? Ei ole. Mul ka ei ole. Ja mul ei ole olnud ka minu mõelest. Selles suhtes, et mu isud on täpselt sama muutlikud, nagu nad olid enne rasedust. Et... Lõhnadega on sulle ainult tulnud, see on ainult kasi. Mingid lõhnad ei meeldi või tunned kuskilt juba kaugelt mingit. No jah, see verekoera nina, isegi kui nina kinni on, see on jah nagu rasedusega tulnud. Aga nagu isudega ei ole nagu mingid muutusi olnud selles suhtes, et sama segased on nad nagu enne. Kuidas on sul rasedana lood trenni kaalutõusuga? Käin regulaarselt trennis, et ma tegelikult poole rasuduse pealt üldse hakkasin käima trennis, et rühma trennis ja jõusaalis. Kaalutõusuga, ma tead, et see normaalne on, selles suhtes, et tõuseb tasakesi. Tõuseb tasakesi ja eks see hirmutab ole muidugi vaadata neid
iganädalaselt tõusvaid kaalunumbreid, aga selles suhtes, et ja mõtle, kui lahe on, kui ära sünnitad, siis läheb juhkult kiiresti jälle, siis tuleb, ei, siis on nagu ühe päevaga kohe siuke mitu kilo langust. Ei, et ma ei tea, mingi üüber paksuks pole läinud ja ennast selles suhtes, et nagu mingi oma riietesse mahun veel suht hästi ära, et kui ei ole reaalselt nagu mingi väga konkreetselt kitsa lõikega mitte veniv asi. Kui palju olete juba valmis vaadanud asju lapsele? Kas ostate rohkem jooksvalt asju või kõik korraga? Jooksvalt vist. Meil on jah, ära jaotatud nagu kulutused, et... Seda me vastasime vist, et kui palju me oleme ostnud. Jah, mis meil olemas on. Aga suht jooksvalt, ma korraga ei ole midagi ostnud. Nagu nii sa sõtsid, et ei läinud üks päev ja ei ostnud kõike korraga ära, vaid me oleme jooksvalt kogunud asju. Jaotanud nagu, et selles suhtes, et aega on ju eks ju 9 kuud kõike osta ja siis veel peale, et kui laps nagu käes on, et kõik asjad ei pea kohe olemas olema. Aga noh, see kõige olulisem, eks siis turvahell, see sai ostetud siin mõned kuud tagasi. Ja rekkaaru. Et... Ma ei tea, meil on jah niimoodi vaikselt tiksund ja mõned asjad on veel nagu ees ka, et noh, nagu ma ütlesin, et vankri jätsime suht lõppu, et see tuleb veel nüüd siin millegi. Kas oled käinud perekooli loengutes, kus plaanid sünnitada ja miks selline valik? Jaa, me käisime kahes loengus koos. Käisime majatutustuses ja tugiisiku loengus ja rohkem ei plaani minna ka. Et meil tuttavad ütlesid ka väga hästi, et käi kõigepealt tugiisiku loengus ära ja siis vaata, kas on nüüd see ja siis vaata, kas sünnitad. Ei, siis vaata, et kas on nüüd see nagu tunned nagu vajadust mõne teise loengu järel, et seal räägitakse natukene ka sellid asju, mille kohta on nagu põhjalikumad loengud olemas, et mina ei näe otseselt vajadust. Et me rohkem nagu ei lähe, et kaks, mis me käisime nagu koos. No niimoodi ma ei oleks, ei kujutaks ette, et ma ei käiks kuskil. Ja et nendest kahest oli teiega kasvus, sest mul ei olnud nagu mingit ettekujutust, et mis ma tegema pean. Et see sai selgemaks. Ja. Et ma soovitan ka minna vähemalt sinna tutvumise sinna, sest tead, kust uksis sisse pead minema. Ja. Ja minu seda aru saama ka muutis ka, et sünnituspalat ei ole see isegi kinnine väike tuba, kus on see sünnitus mingi voodi või asi, kes see tuba. Tästi korralikult suured toad ja vann ja mingid... Avared ja valged. Ja. Et... Ja arvel olen Pelgulinnas ja valiks selline puhtalt sellepärast, et mu naistarst oli seal. Kuidas on lapseootus sinu suhet Joeliga muutnud? Mina ütleks, et ainult lähedasemaks. Aha. Ja aina parem, või nagu kõik on nagu paremaks veel läinud. Või no selles suhtes, et ma ei tea. Jutu järgi ma vähemalt ei ole mingi hormonaalne saiko ka siin kodus, et... Veel, aeg on veel. Et ma ei tea. Aga mina tunnen küll, et see on meid pigem lähedasemaks muutnud. Noh, paremaks on läinud asjad, kui see nagu üldse võimalik sai olla, et seda ei osanud nagu ette kujutatud, et muidugi paremaks on minna. Aga see oligi kõik siis. Et päris pikk video tuleb siit ilmselt. Et annab natuke monteerida ja... Aga jah, et suur aitäh kõigile, et te neid küsimusi meile esitasite ja... Võite edast pidi küsida videode alla ka. Jaa, kui taates me vastame kas järgmises videos või... Jah, te võite jah jätta meile selliseid küsimusi, et mida te näiteks tahategi, et me nagu videos vastame. Et... Või siis, et kui tahate mingit järgmist sellist küsimuste vastuste videot, siis antke ka videote all märku, et kuigi see läheb nagu blogisse üles ikka, siis see kanal nagu blogist võits nagu eraldi seisa, et see meil ühine, mõlemad seda haldame, mõlemad seal küsimustele vastame. Et jah, mul juba suu vahutab ja õhku ei ole ja palav on ka ja päris pikk video tuli ka. Aga jah, uuesti siis aitäh teile, et meile küsimusi esitasite ja kui on jah midagi veel küsida, siis tulistage. Ja järgmises videos näeme. Järgmine video
kus meid näha on juba selline natukene põnevam. Jah. Jah. Tšau! Tšau! Jah.